Oi. Pang, pang tapi, Bang. Wes. Panek, Bang, habis touring. Oh, iyo, duduak, duduak lalu, Bang. Iyo, Bang. Susah kalau bawa motor duo tak nak, Bang. Duduak. Apo lagi? Duduak ndak? Ado, Bang. Di ma, Bang, duduak? Yo lah. Tadi habis touring, Bang. Oh. Apo lagi bawa motor duo tak, Bang. Ko motor langka surang, Bang. Langka? Iyo. Dilindungi ma? Nah, itu binatang, Bang. Iko maksudnyo barang langka, susah kalau di Kota Padang cari motor iko, Bang. Jadi, Bang baranti ko manga? Ari ujan, Bang, taduah. Oh. Waktu touring ka Aceh, Bang, ah. Oh, itu rancak jalannyo, Bang. Jalannyo rancak, pemandanganyo rancak lo gitu, ah. Walah, lah. Ari, Bang? Bang, angkek wak touring ka Kelok 99, Bang, ah. Weh, itu rancak lo situ, Bang. Iko malam awak jadi apo, Bang? Bawah lah, nah. Bang. Iko malam. Kelok 44 di Maninjau tu lamak lo penering itu, Bang. Bisuak rencana ka pai ka bandara. Iyo. Abang? Bisuak ado touring ka Pekanbaru, Bang. Ado Abang ni hobi touring ndak? Ndak, apo, Bang, ujan lah taduah mah. Beko kau labek, Bang, ni ujan lah ko. Yo. Ndak ado niat pai touring ka Pekanbaru atau? Jadi, Bang, insya Allah. Jadi bisuak, Bang, yo? Jadi lah, nah. Ndak, awak ado niat ka Sabang, Bang, ka kilo terminal ado niat pai ndak, Bang? Iyo. Oh, patang ko touring yo, Bang? Iyo, Bang. Samba apo? Samba lado touring. Samba lado touring, yo? Iyo, Bang. Jaring tu. Yo. Awak ndak pandai Minang doh, Bang. Minta maaf, Bang. Iyo, Bang. Pai lah, Bang. Bisa iduik ndak? Ndak. Oh. Lagi namo, Bang? Oh, patang pai ka Banda. Iyo. Lah taduah ujan, Bang. Iyo, Bang. Iyo, Bang.